cas koj muab kuv li khoom noj lawm? Thov txim os, twb yog kuv tsis tau noj dua cov no, thiab kuv tshaib tshaib es kuv cia li muab noj lawm. Tus no yog leej twg tus me nyuam na? Koj niam ne? Kuv hnov kuv tij laug hais tias kuv niam nws tsis nyob lawm no. Koj yog me nyuam ntsuag xwb los? Yog li cov khoom no muab rau koj tib si. Cas koj mus noj lawv li khoom txhob paub hauj lwm? Thov txim nawb, nws muab koj li khoom noj lawm. Tsis ua li cas. Kuv mam them nyiaj rau koj. Kav liam kav liam, tsis tas muab tsis tas muab, koj tib leeg tus me nyuam xwb twb nyuaj kawg lawm. Koj li nyiaj tshuav rau neb ob txiv tub tau siv. Kuv muaj hauj lwm thiab kuv mus ua ntej lawm, ib pliag neb mam los na. Npauj npaim los? Nyob zoo os, kuv yog neeg ua hauj lwm tshiab npe hu Yooj Yim, kuv yuav tau me ntsis khoom rau nej sawv daws. Yog koj los? Ua, cov koj nqa tuaj no yog dab tsi na? Yog cov qhob noom puas tau koj noj. Koj tus kheej kuj nyiam noj cov ntawd thiab los? Cov khoom khib nyiab no xwb es twb muaj plhus nqa tuaj ntawm no los? Ua li no yom, no yog thawj hnub uas koj tuaj, koj muab peb ib leeg 2000, peb mam tsis ua nyuaj rau koj. 2000 los? Nws tuaj no yog tuaj ua hauj lwm khwv nyiaj, tsis yog tuaj muab nyiaj rau peb. Phauj Npaim, kuv yog thawj tswj hwm, kuv kom nws muab nyiaj rau sawv daws yog xav kom nws cog tau phooj ywg nrog sawv daws xwb, ua li ntawd tsis yog los? Tuaj tshiab txawm raug them nyiaj los? Yog li peb tus thawj coj kuj yog thawj coj tshiab thiab. Leej twg paub thawj coj tshiab ces kom nws tuaj them nyiaj rau thawj tswj hwm sob. Wb mus. Neb yeej yuav pom xwb los mas. Koj tuaj lawm es koj tus me nyuam ne? Tsis muaj tus zov es kuv coj nws tuaj ua si tom no tos kuv lawm. Los tom no. Rov tuaj ntsib koj lawm. Niam laus, ua tsaug uas zaum ib koj pub khoom rau kuv noj, kuv muab daim no rau koj. Wow, daim no yog dab tsi na? No yog ib daim pib ua si, peb yuav rau sab Amelikas los, nws nyiam daim no heev hos. Tiag los? Peb nyiam daim pib no xwb, peb nyiam npaum ntawd diam los? Ntshe nkawd ob txiv tub txom nyem heev li pob. Tub ntxawg, koj xav tau dab tsi? Kuv xav kom koj nrog kuv ntaus npas. Tau kawg, tab sis yog sib lawm no txhob quaj nawb. Mus. Tus me nyuam no muaj tsawg lub xyoo lawm es cas ho ntaus npas heev ua luaj na? Hais los seb nws siv dab tsi? Twb yog kuv muab nws haus lub no xwb. Tub ntxawg, thaum twg yog koj haus tas lawm kuv mam yuav ntxiv rau koj. Pauj qhov uas koj muab daim pib ib rau kuv. Tau kawg. Yeah, hauj lwm ces tsis ua es ho tuaj ntawm no ua si. Hnub no tsis xam neb zog, ua cas ho tsis xam no mas? Koj tsis nco hais tias no yog sij hawm so no los? Tsis tas li ntawd los wb twb ua tas hauj lwm lawm, cas neb yuav keej ua luaj li? Yog li qhov ntaub ntawv lwm as thiv neb yuav yog tus ua, yog ua tsis tau ces neb yuav paub xwb. Ua txawm ua, leej twg nim yuav ntshai? Nws dag kuv los sav, qhov ntaub ntawv no twb tsis tau ua ib qho hlo li, li no wb yuav ua cas ua ncav? Txhob txhawj, qhov ko xwb kuv twb ua tau ib nrab lawm. Cas koj yuav keej ua luaj li? Kuv saib seb. Kuv xav noj ntxiv thiab, muab ib pob los. Npauj Npaim, qhov ntaub ntawv uas koj ua no, koj ua tau haum kuv siab kawg li. Ua tsaug, yog Yooj Yim nrog kuv ua. Qhov ntaub ntawv no kuv tsis tau qhia rau koj los sav, koj muab qhov twg los ua? Kuv muab peb lub tuam txhab li los ua xwb. Tuam txhab li? Tuam txhab li ntaub ntawv tsuas muaj thawj coj xwb thiaj li tau saib xwb. Npauj Npaim, koj nyiam peb lub tuam txhab li ntaub ntawv, koj rau rho hauj lwm lawm, koj tsis tawm mus. Kuv saib seb leej twg kam muab nws ntiab tawm. Qhov ntaub ntawv ko yog kuv muab rau nws xwb, leej twg muaj lus hais? Koj yog neeg ua hauj lwm tshiab xwb, leej twg pub koj hais lus rau ntawm no? Neb ob leeg puav leej rau rho hauj lwm lawm. Leej twg pub koj hais thawj coj li ntawd? Koj yog thawj coj los? Neeg coj tsis ncaj li koj tsis tsim nyog nyob rau hauv peb lub tuam txhab. Thov zam lub txim rau kuv thiab. Koj rau rho hauj lwm lawm. Thawj coj, thawj coj, thawj coj! Qhov tseeb koj yog thawj coj tus tub los sav, tias ua cas yuav zoo nraug ua luaj no? Kuv tsis yog nws tus tub, kuv yog nws tus kwv. Twb yog kuv niam mus tim Meskas tsis nyob tsev lawm es kom kuv pab saib nws xwb. Cas nplua nuj li neb es ho mus yuav tej daim pib zoo li no mas? Daim ko tsis yog pib hlau, yog muab kub ua hos. Yog muab kub ua los? Yog li pes tsawg nyiaj na? Qhia kuv sob, 8700 lab. Cas kim ua luaj li, cia li muab rov qab, kim li no kuv tsis kam yuav lawm. Daim no kuv muab them koj li qhob noom uas kuv no xwb os niam tij. Tshuaj kho mob plab kem puas tseem muaj lawm? Los teb rau nej sawv daws na yom, cov uas nej yuav coj mus siv pab tau tus mob zoo lawm ntau na, es nej xav rov qab tuaj yuav coj mus haus kom tus mob zoo tu qab no ces qhia rau nej paub tias kuv yeej tseem muaj na, yeej tseem mus xa txhua hnub rau sawv daws li. Li qhov nej ntsia pom ntawm no ces yog kuv tab tom npaj tau ib co es sawv ntxov no yuav mus xa rau cov qhua na yom. Yeej ntau ntau tus lawv haus zoo, txhua txhua hnub muaj cov neeg uas lawv haus haum lawv hu rov qab tuaj, ib qho yog tuaj ua kuv tsaug thiab ib qho rov qab kom kuv xa tshuaj ntxiv coj mus rau lawv siv kom tus mob zoo tu qab na yom. Yog li leej twg siv ntxiv lawm no ces kav tsij hu los yog kav tsij sau ntawv tuaj es rov qab yuav ntxiv coj mus haus kom koj tus mob zoo huv na. Los yog nej cov uas tsis tau siv txog taub tshuaj ntawm no li, twb mob ntev ntev xyoo los lawm, tsis tau pom txog los yog twb pom pom peb muag es ho tsis tau yuav coj mus haus sim no los kav tsij yuav coj mus sim rau. Kuv ntseeg tau tias sawv daws ntau npaum ntawd haus haum lawm. Yog tias koj caiv ncauj tau zoo raws li qhov kuv qhia thiab no, yog tias koj yeej yog mob ncauj plab tiag tiag ces qhov nws ntxim rau koj yuav yog qhov ntau mas na. Leej twg ho xav tau no los sau ntawv lossis hu rau kuv tus xov tooj nyob rau hauv qab no.